Hello, nan dam cio lai tiah zumhnak ka ngei. ZBC media team in nan ku kan in tlaih ṭhan hna. Tutan zong zeitindah CE pawl an cawlcangh ning si timi kan zohṭi hna lai i a dih dongh tiang na kan zohnak lai zangfah kan in nawl hna. Nulepa hna nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Kanmah ZBCC department zong kan dam lio si. Kan theih bantukin tulio cu pandemic si caah zei paoh hi online lawng tiin kal a si caah zong kanmah C department zong nih pandemic chungah kan cawlcangh ning ti Zoom in class kan laknak kong ti tlawmpal te mun chim kan duh ve. Cu si ti si ahcun kanmah Z class hi ZBCC department an class hi 12 si. Hi chungah hin class 10 he class online in Zoom in cawnpiaknak kan ngei kho hna. Cu chungah cun hi kan cawnpiaknak caan hi 10 in 1 karlak ah kan cawn cawnnak kan ngei kho. Hi cawnpiaktu siama te zong Monday to Saturday bak timhtuahnak bu te he thlacam bu te he timhtuahnak ngei ve i an si khawh chungin an i zuam ve timi zong kha theihter kan vun duh hna. Cun cu pinah hi kan fale te hi class kan fale punghman in kan kan rak i pumh lio ah khan cun kan fale te hi 30 in 60 karlak an si. Sihmanhsehlaw hi Zoom ah hin cun a rak kai khomi hi 10 in 20 karlak lawng an si caah hin nulepa hna nan thazaang kan herh ko. Nanmah nih nan aw nan aw nan aan nan thazaang peknak nan fale te kha an fom lo hmanh ah hnek zong vun hnek ko law nan thazaang kan herh ko timi zong kha hika zawn ah vun sawm kan duh hna. Cun khatlei ah internet tlamtlin lo ruangah maw wifi tlamtlin lo ruangah maw a chiat khom chiat caan ahcun class zong kha kan cancel kan cancel le class zong kan ngei kho lo. Kha ruang zong ah khan nulepa zong nih nan theihthiam nak le zong kha fah maw kan in duh hna. Le hi bantuk in kan hika tu lio Chin lamang ahcun pum kho lo lo kan si, chiang zong kai kho lo, inn lawng te an kua, an taksa zong an ruahnak zong a pit lai. Cu ruangah cun nulepa hna hi Khrihfabu nih tuahmi program te ah hin cun thazaang kan chuahpi u law hmailei zong ah hi bantuk in ṭhawng chinchin le Pathian sunparnak ding caah nulepa thlacamnak he rak kan bawmh chin ko timi kha sawm buin hika zawn ah hin bawmh hal kan. Hello, nulepa hna nan dam cio hna maw? Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Atu lio cu kan theih bantukin COVID-19 ruangah Khrihfabu zong cawlcang khawh lo ngai kan um lio caan a si. Hi chung hin kanmah CE department zong nih zeitindah kan fanau le hna hi Pathian bia kan cawnpiak hna lai i zeitindah Khrih muisam keng kan ṭhanpi hna lai ti hi nitin te kan ruatmi a si. Cu chung in cun Zoom class te kan rak ngei i Zoom class every Sunday zarhpini fatin te Zoom class kan rak ngei kho i cu chungah nu le pa hna nih nan fale tampi nan rak kaiter mi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Fale te a rak kaiter rih lomi nan um sual si ahcun rak kaiter hrimhrim u ti khan kan i sawm fawn hna. Culawng siloin nu le pa hna zong CE kan CE department kan cawlcanghnak caah thawhlawm tete zong na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. A hmailei zong ah hin kan fanau le te an ṭhan khawhnak ca dingah thawhlawm siseh bawmhnak siseh pek khawh peng kan si ti zong kha vun chim ta rih ka duh. A kan pek ciami nan cung zong kan i lawm. Culawng siloin CE department nih kan i tinh bikmi cu zeitindah kan fanau le hna hi Pathian bia in le Pathian hla in le Khrih muisam keng in an ṭhan khawh lai i hmailei ah zumtu ṭha mino ṭha hi an upat tiang khi santlaimi bochan awk tlak Khrihfa ṭha an si khawh lai ti hi a si peng caah hin nu le pa hna kanmah CEC ah lawng hin ṭuan khawh a si lo. Nanmah bawmhnak kan in hal ko hna. Thlacam nan thlacam kan herh ko. Inn an umnak ah siseh an tlawn an kalnak ah hin CEC te nih kan cawnpiakmi hna zong kha ṭha tein review rak tuahpi ṭhan u law rak hna u law Zoom class an cawnmi te hna zong kha review rak tuah rak tuahpi ṭhan ding in kan sawm hna. Hi Khrih rian ah hin hmunkhat te nu le pa hna ṭuanṭi hna usih. Kan fa hna lo hi thlacam piak hna usih, bawm hram hna usih tiah kan sawm hna. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh.